オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はルディ先生です。ルディ先生はフランス語と日本語で話してくださいます。ルディ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。 Bonjour à tous, c'est Rudy. 皆さんこんにちは、ルディです。いかがお過ごしでしょうか。 Plus que quelques jours avant le printemps. もうすぐ春ですね。 J'ai hâte de pouvoir refaire des pique-niques et autres activités en extérieur. Pas vous?私はピクニックや外での活動を楽しみにしています。皆さんはどうですか? En parlant d'activités en extérieur, en France, c'est bientôt Pâques et sa célèbre chasse au chocolat. Même si Pâques est une fête chrétienne, j'ai entendu dire qu'elle commençait à gagner de la popularité au Japon également. Qu'en pensez-vous?Y a-t-il des chasses au chocolat au Japon aussi? 外での活動といえば、フランスではもうすぐイースターやチョコレート探しをしますね。イースターはキリスト教のお祝いですが、最近では日本でもイースターをお祝いすると聞いたのですが、どうでしょう。日本でもチョコレート探しをしますか？En plus de Pâques, le printemps, c'est surtout la saison des fleurs. En France, l'arrivée du printemps symbolise, par exemple, l'arrivée des jonquilles, des marguerites ou encore des tulipes. イースターの他に、春は特に花の季節ですね。フランスでは、水仙、マーガレットやチューリップなどが春の訪れを象徴しています。Lorsque les jonquilles fleurissent, beaucoup de personnes partent en cueillir dans les champs et les forêts, puis les vendent sur le bord de la route ou devant les supermarchés, ou alors les ramènent chez eux. Y a-t-il une tradition similaire au Japon? フランスでは、水仙の花が咲くと、たくさんの人が野原や森に花を摘みに行き、そして道端やスーパーの前で販売したり、また家に持って帰ります。日本ではこのような習慣はありますか? Au Japon, au printemps, on pense surtout aux fleurs de cerisier. Le printemps, c'est donc le retour des fleurs, du soleil, et est dans le monde entier un événement joyeux. 春は花や太陽が戻ってきて世界中が幸せな時期です。Pour célébrer ce joyeux événement, je voudrais vous présenter aujourd'hui quelques expressions qui utilisent le mot fleur. この幸せなイベントを祝うために、今日は花という言葉を使った表現を紹介したいと思います。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私、ルーディがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐ使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は先週に引き続き2月8日東京で開催されたアンサンブル開校11年記念パーティーの報告です。Allez, c'est parti pour la leçon. それではレッスンを始めましょう。 Notre première expression est lancer des fleurs à quelqu'un.
今日の最初の表現は誰かに花を投げるという表現です。À première vue, on pourrait penser que c'est une expression assez négative, mais ce n'est pas le cas. Jeter des fleurs à quelqu'un est une expression assez positive qui signifie complimenter quelqu'un. この表現を初めて耳にすると、この表現がネガティブな意味を持っていると思われますが、実はそうではないです。誰かに花を投げるという表現は、ポジティブな意味を持ち、誰かを褒めることを表現しています。C'est une expression imagée, donc pour la comprendre, il faut imaginer quelqu'un lancer des fleurs. Par exemple, avant, nous jetions des fleurs sur les guerriers qui revenaient victorieux des batailles, ou encore, aujourd'hui, nous jetons des fleurs aux artistes ou aux sportifs après leur victoire. これは比喩表現だから、理解するために誰かが花を投げるところをしっかりと想像しないといけないです。例えば、昔は英雄や戦士などが戦いで勝利した後にお城に帰還した時、祝いとして国民から花を投げられることがありました。そして最近でもアーティストや優勝したスポーツ選手にお花を投げる習慣がまだ残っています。Aujourd'hui, en France, cette action a été mise en langage et est utilisée pour dire complimenter.誰かに花を投げるという表現は、この行動を言葉にしたもので、褒めるという意味を持っています。Voici comment l'utiliser. 次のように使います。Il a lancé des fleurs à son client. Il a lancé des fleurs à son client.Client. Il a lancé des fleurs à son client. 彼はお客さんに花を投げた。彼はお客さんを褒めましたという意味になります。On utilise aussi cette expression pour dire que quelqu'un complimente un peu trop afin d'obtenir quelque chose en retour. この表現は自分の利益を考えて人を褒めることも表現しています。L'autre expression est arriver comme une fleur. もう一つの表現は花のように到着するという表現です。Arriver comme une fleur signifie arriver de manière improvisée, inattendue, sans savoir ce qui se passe.Par exemple, si deux personnes sont en train de se disputer et que vous arrivez au milieu de la dispute sans connaître et sans vous soucier de la situation et que vous parlez à ces personnes, on peut dire que vous êtes arrivé comme une fleur. 花のように到着するという表現は、その場の状況やそこにいる人のことを気にしないで、そこに気楽にやってくるという意味で使います。例えば、誰かが喧嘩している部屋にあなたが気楽に入っていて、喧嘩していることを気にしないで、その人たちに話しかけたら、あなたは花のようについたと言えます。Utilisez-la comme dans l'exemple suivant. 次の例文のように使ってください。Pierre est arrivé comme une fleur au travail alors qu'il était en retard de 20 minutes. Pierre est arrivé comme une fleur au travail alors qu'il était en retard de 20 minutes.Pierre est arrivé comme une fleur au travail alors qu'il était en retard de 20 minutes. Pierre は20分も遅刻していたのに仕事場に花のように着いた。
ピエールは20分も遅刻していたのに仕事場に気楽に着いたという意味になります。N'hésitez pas à l'utiliser quand l'occasion se présente. そのような状況があればぜひ使ってみてください。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルフランスのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた、アビアントルディ先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。アンサンブルアンフランセは多くの皆様に支えられ、開校から今年で11年目を迎えることができました。開校11年目を記念して2月8日に東京の六本木で、翌日9日には大阪の梅田でそれぞれ開校記念パーティーを開催いたしました。今回は東京会場に参加した講師から感想を預かっていますのでご紹介いたします。まずはヨアン先生、今回のアンサンブルアンフランセのオフ会への参加は昨年の10年目記念パーティーに続き2度目の参加となりました。今回のイベントは2019年と同じ場所で、とても快適で交流の場に適したところで行われました。顔なじみの人に何人かお会いできて本当に嬉しかったです。私が受け持っている何人かの生徒様が足を運んでくださって、お会いできたことが本当に感動しました。シンプルだけど美味しいビュッフェの周りの雰囲気はとても和気あいあいとしていて、生徒の皆さんとおしゃべりするにはちょうどよかったですね。もちろん他の人たちと知り合うことはとても豊かな経験です。完璧なフランス語を話す必要はありません。だって授業中ではなくワインを前にしているんですよ。皆さんとてもリラックスしてのびのびと会話していました。一つだけ苦言を言うとすれば、時間があまりにもあっという間に過ぎてしまったことです。生徒様や同僚についてもっと知りたいと思いました。すでに次のオフ会が待ちきれません。そしてフレデリック先生、オフ会に参加できたことがとても幸せでした。今回のオフ会では生徒の皆さんと実際に顔を合わせることができて、また他の講師や学校の人と会ってより交流を深めることができます。リラックスした素敵な雰囲気の中でお互いの意見を交換し合う良い時間を過ごすことができます。またこのようなオフ会に参加できることを願っています。心を込めて。ヨアン先生とフレデリック先生の感想のフランス語原文、またその他の講師の感想はクラブアンサンブルサイトでも紹介していますので、原文を知りたいという方はそちらもご確認ください。さて本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば
自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。